close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Hai guys, welcome back di vlog Adhet Saputra. Dan hari ini kita jalan-jalan lagi. Seperti biasa nggak sendirian. Tadi ada Deni, tapi Deni udah di depan sama temennya. Kita mau explore di daerah Tumpang hari ini. Ke air terjun lagi sih. Yuk kita ke Deni dulu. Bagus sekali. Dan itu Deni di bawah. Halo. Kita di mana, Den? Di Coban Jahe. Ini di Coban Jahe, daerah Tumpang. Ini masih di awal-awal. Tadi sebelum ini juga banyak tempat bagus sih. Aku tunjukin ntar ya. Vlogger. Say hi to my camera. Jadi sekarang kita mau naik ke Coban Jahenya. Yuk. Penasaran kan kalian seperti apa air terjun di sini? Tempatnya sih kayak bagus dan ada penangkaran rusa gitu. Oke, let's go ke sana. Oke guys, kalau kalian tadi mau kesini tuh jalurnya lewat daerah Tumpang, terus lurus, tinggal lurus sampai kalian nemu. Ntar ada apa itu namanya? Ada jalan tanda buat ke Cobannya kok. Cobannya tuh banyak, ntar kalian ikutin aja. Terus bayarnya di sini tadi karcisnya, tiketnya maksudnya 10.000 dan parkirnya 5.000. Dan selain ada air terjun, tadi ada kayak kebun binatang mini gitu sih. Di sana tadi ada piton, ular piton. Terus itu ada rusa, penangkaran rusa. Penangkaran rusa. Dan emang nggak seadem kayak di Batu, tapi ini sejuk kok. Lumayan lah buat kalian yang pingin suasana baru selain di Batu, kita bisa ke Eksplore Tumpang. Oke? Dan itu rusa total. Jadi kalau kalian pengen bisa masuk situ, kasih makan tuh bayarnya 5.000. Kasih makan sama mungkin bisa foto-foto rusanya kali ya. Next kita ke air terjunnya. Oke guys, hampir sampai itu udah jalan. Kalau kesini aku saranin buat pakai sendal aja deh, jangan pakai sepatu. Karena yang ribet kita harus lepas-lepas ngentang-ngentang ini. Jadi jalannya tuh kita harus ngelewatin, bener-bener ngelewatin sungai. Kita ke sana ya. Deni sama temennya ada di sana. Oke?
Inilah air terjun Coban Jahe. Nggak tahu kalian dengar apa enggak, suara air terjunnya benar-benar gede. Toh, bagus banget. Benar-benar susuk di sini, ada kayak cipratan airnya, jadi seger. Terus airnya juga dingin banget, enak buat ngerendam kaki. Coban Jahe. Oke, jadi di sini tuh nggak hanya ada satu air terjun. Ini baru air terjun yang pertama. Nggak, di atas aja ada namanya Coban Tarsan tuh, ada tulisannya itu Coban Tarsan. Berarti kalau kalian kesini tenang aja, air terjunnya cuma satu kok. Oke, next kita ke Coban Tarsan. Ini namanya Coban Jahe 3 kan? Ya, Coban Jahe 3. Dan juga tuh Coban Tarsan. Ini tulisannya Coban Tarsan. Coban Jahe. Coban. Now Coban Tarsan. Yes, let's go. Ayo. Jual bahasa what? Good. Yeah. Thank you. Because we have special guests here. Yeah. Where you come from? I'm from South Africa. South Africa. Yeah. And how long you have been here? Been here in Malang. Yes. It's more than 6 months. And in Indonesia? Yeah, exactly in Malang, Indonesia. I never been. I've been stay here in Malang. Where's Tarsan? Huh? Where's Coban Tarsan? I don't know. He said it's right here. No, it's the direction. Jadi kita kalau menuju ke air terjun berikutnya cukup trekking naik. Kita naik lumayan coy buat olahraga. I woke up all choked up cause I knew you were never coming home. I hope that you're doing alright, that I don't cross your mind anymore. I hope that she can make you feel better. I bet you she can make you feel better. No, it's like a sad song in my head, make me forget the light of my. Oke guys, kita udah sampai di air terjun yang kedua, namanya Coban Tarsan. Tuh kalau kalian bisa lihat di belakangku, nggak jauh kok dari coban yang pertama tadi, cuma jalannya agak naik jadi lumayan capek. Let's go, kita ke air terjun kedua, Coban Tarsan. Penyeker dong guys, nih. Tapi hati-hati, banyak dulu. Aku udah kena beberapa. Dan anak udah lihat gambar. Let's go.
Coba Terjun guys, kedengeran nggak? Bagus, super banget. Oke, kita lanjut ke next destination. Dan di sini ada Indian Camp. Jadi selain air terjun, kita bisa nikmatin foto-foto di sini. Masuknya gratis sih kayaknya, nggak ada loket. Dia nggak ada loket ya, gratis. Gratis berapa? Untuk bayar. It's free. Gratis it means free. Yeah, it's free. You should take a look here. Di sini guys, kita bisa ambil foto-foto di gratis kok. Gak tahu sih kalau hari yang lain, misalnya nggak ada yang jaga. Nggak ada yang jaga dan ini nggak ada orang sama sekali. Dan kita benar-benar bebas. Tuh, liatin ya. Oke, now sekarang kita mau ke Coban Jahe yang ke pertama sih sebenarnya, yang tadi ketiga. Jadi jalan kira-kira 10 menit lah. 10 menit dari tempat yang tadi. Dan di sini lebih ramai dari air terjun yang sebelumnya. Dan itu air terjun udah kelihatan. Let's go ke sana. Oke, kita udah di Coban Jahe yang pertama. Ini kayaknya terjun yang pertama di sini, yang utama, terjun utama di sini. Jadi cukup ramai dan emang gede banget. Terus kalian juga bisa renang di sini. Wow. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on